USA Chapchar ku Thuchah ziak tu Reverend Dr. Zaichhawna londo chiar tu lal ro puyi pakhat na chibai buk na amma saberin Chapchar ku mang tur local zong te kan lalpa Iswa Krista mingin chibai chaber ka buk veka cheu pani na lom thusoina he hun poimo taka thusoina hun remchang min siam saktu kan pathian le Mizo Society of America shwai tu te chunga lom thu ka soya Kalekhabuzia Introduction to Zoram Thar Encyclopedia New Zealand Pilgrimage of Joseph Descendant House of Israel ti Mintlangzar Saktu MSA Central President Puhwal Sailawa chunga thinlung takin lom thu ka soye pathumna USA kan local chan tun chuma kan pa fa USA kan local chan bulber chu America a zofa te kan namni na diktak true national identity puangdar turin pathianin minron tir ani kumtam tak thla tu bul thumun zowa thla ni veksi national identity ni lo nambil tribal identity chin kuki lushai mizo zomi mara lai mar falam halkha bom pangle adangtam tak manga gender kan ni hengba ka hian chipeng sang hi chuang kan la heng gender le obbia omtekha lalpan min tipum khat to dona nama siamin kan le don ti thulom tak puang dar turin ani he thu kan soile puan hi kan vision emo kan du thu sam emo ani lo lalpa leile wan siam toina lo duan lok vekto bible zol nei te le kan nam zol nei te hne na alo sha tir le puan lok vekto ani chu alo ruwa man lok vekto anga kanin sui khom hun a thleng to ani ti sha tir turin min ron tir ani palina kan bona chan kan thla tu kan pi le pu ten pathian thuthlung an bo chiat na awangin khovel mun shanga no dar vek kan ni a kan chobul le ni na takpo shilovin kumsang thumdon khovela kan wak dara kan nam ni na te kan thenghil zo to a kan chongpo alo danglam na sa hle to ani ma se kumtam tak kan wadar nu in China ram achangin kan omhlin na tur ram thar ram tiam Zoram thar New Zealand tlang rama pathianin kan tan hmun alo buat se idia ma chuan min shwai lut le ta ani pangana lalpan min zong mule chu kan omna hmuna chuan ama kan lalpa Iswa Krista chuan chanchin tha mangin khongai na in min ron zong chhuak le ta a hun reilo te chungin zofa te zongin nama min thlang tu kan lalpa Iswa Krista chu lalle chandam tuwa kan lo pom le ta a tuna hian pathianin min pek ram zofa te chen na ram zorama milem biaten min obbetri a India rama Hindu Myanmar a Buddhist le Bangladesh a Muslim te ro rel na hnuaya kan lakun vekri ani parukna lalpa thil tum chu khongai na a min ron zong chuak tu kan lalpa Iswa Krista ina tum chu pakhatna nambo te min zon chwa a zofa te nama min din thar le te pani na kan chen ram zoram din thara mani ro in rel independent nation amin din te pathumna kan rama chwa pathian lal ram sarkar tun din le palina zofa te chu khovel eng namte ta na eng le khovel puma alal ram chanchin thapuang dar tura min hmana tumani pasari na nama kan harangai kan nam emo kan thla tu bulpo shilovin kan omna apia nga mi ten kan ni na an phwa chop chu kan pom zel lo theilo China a kan luta China achangin kan lo chwa ka ni ti chin bak chu chui ngai na po shilovin kum sang hi chuang kan lo bo to ani ma se thla tu bul chui tu te zong in kan thla tu ming an hriat reng chu zova zo yo emo jo ti ani chu bible Josepha ming lam to yani zodang liana zodua zo mangaya te chu zo fa ti in kan ko mai chen yo ti chu Hebrai chunga Yosef ti lam to yani a jo ti chu English ming Joseph ti lam to yemo ko na an man ani chu wang chuan ke ni hi Josepha fapa Ephraim le Manasseh tha kalzel Zoafate descendants of Joseph vek kan ni pariatna kan ni na emo kan lo ti te chu pakhatna chin China kan nom lai hian chin lai mi 30 in min lo ko chen China chwa sana kan omna tur huna lalpa ruat kan lu masak ber na mun kol
Buddhist sa khobetu te chuan chin emo chins ti in min ko soidan sang a oma pakhatna China atanga lo chhuak kan ni wang ani ang pahni na chinwin lui kam vela cheng kan ni wang pathumna kin dynasty atanga ni yang palina sinlung emo chinlung pu ka cheng chin ti na ani pangana Chinese chongjin emo yen mishing ti na kha kol howin an lam thiam lo wangin chin an ti na ani parukna kol chongin chin emo bomphur ti na zofa chi le nampeng minga chin ti hitu ma kan omlo kan nam ming ani lo midangin kan ni na min phua chop sak mai ani pahni na kuki apahni na a chuan zofa te kan ram tur kan lua bul hnai lo cheng bengali te chuan tlang ram zel kan bo awangin heng ho hi tlang mi an ni hi pahari manush ti in koki ti ming thar min lo pele ta ani old kuki le new kuki ti te po in min soi chen pathumna lushai hei hi british hoten lusei nam te ming an lam thiam lo awanga an phua sak bok ani lushai ti kha tuna chuan mizo ti in thlak ani a hei po hi sa phowin zo kan ni ti an hria a kan ni na soifianan mishing men emo people ti an bela mizo ti hi alo piang ta ani officialin kumsang khazakwa somnga pali atanga man chan chau ani palina kan ni na kei manin kan siam belte Mizorama Lai Mara Mar Sinlung Tripura Ranglong Manipura Zomi Paite Bangladesha Bom Pang Khiang Miria Pakwana Zofate Namlung Phun Zofate National Monuments December ni som pasari sangni somni pakhat khan lungrual takin Zofate Namlung Phun buat Zaichhawna ni a British sipaite khan kan laltenen in remna thuthung anzia khan loose tribe Israel tenen in remna kan siam an lo ti chin jacoba Israel loose khwa bethel ti yawa tu ngei fapa Josepha tu le fa te kan lo ni chinlung chuak mai ni lovin bethel chhol chuak kan lo ni kan puan ron ba hi Josepha puan ba pulal nun puya aizol zwang tui venga mi in Josepha puan pathianin ata tir mek min pek ani zan ina kan puan le korrong shang te hi Josepha puan chel moi takavek kha anni Zofa te horun pui nam in khom pui thiang hlima khan Zofa nampeng ai o ten lungphun honna an neya tu ma chender thei to lo turin pathian tan ramle nama kan in sui khom to ani ti lan tir nan namle pol ai o mi somni pali in ming kan sign ta ani chunga ming sign tu te chu pakhatna Zaichhawna hlondo president Zoram thar zofa te lai rel na in pui pani na lalruat feli hlondo general secretary Zoram thar zofa te lai rel na in pui pathumna kei hol asailo lusei tribe representative palina lalrem siam ralte tribe representative pangana lalbiak sang mar tribe representative parukna shekung khupngai Lai Autonomous District Council Representative pasari na ke Chirao Mara Autonomous District Council Representative Pariatna Satkokai Chongloi Kuki Tribe Representative Pakwana M Gangte Tribe Representative Somna H Viliana Vaipei Tribe Representative Som Pakhatna Thangkhose Guite Tribe Representative Som Pani na biak mo ya chongthu tribe representative Som Pathum na Shemang vice president representative of Khovel Zofa te lai rel na USA Som Palina Jelal Mwanzwala Mizo Student Union representative Som Pangana Rita Malsomi Zo Reunification Organization representative Som Parukna Nathana Kuki Chin representative of Chittagong Hill Tract Som Pasarina Ti Thang Zomi tribe representative Som Pariadna Lalron Tling Asailo Mizo Convention Zampui Hills Tripura representative Som Pakwana Lal Thamwani Bet Israel Mizoram representative Somnina Piantluanga Chinlung Israel People Convention representative Somni Pakhatna Andrew Van Lalunghaka Mizo Zirlaipor representative
somni pahni na van khopui moya vice president khovel zofa tilai relna representative of Yangon Myanmar somni pathumna Michael Lalthan moya Miwam tribe representative somni le palina ti thanga zomi paite tribe representative pakwana zofa te pathian biakin pui sa khwa emo pol ang ni to lovin kan hnam pathian biakin pui then zola sakmek ani kumsang hi somni pariata hon man tura sakzo tumani a honna hian khovel puma zofa te kan fan khomanga kan hnam ni na khovel shata kan puangang pathianin ramri min chinfel sakmek Myanmar a Buddhist ne na kan inkar chinfel mek ani a Bangladesh a Muslim tenen India ram Manipur le Assam state a Meitei Hindu le Bengali tenen kan inkar chinfel mek ani kumsang hi somni panga hi nambil le chibila kot kan man top number lo ni sela kumsang hi somni paruka changchuan USA azofa tha zong Chin Falam Halkha Mizo Zomi Zotung Zopei Khumi Mara Lai le adang zong te hian kan ni na dik tak kan thla tu bul ming choin zofa te kut mang ho vek to ila ti hi ka ngen du cheu ani kan nam hlopui tura pathianin min pek ro min rel sakang che ti a hlotlin na turin chibing le nambil indai dan na bang zong hi thiatila kan ni na chung pathian lo ruat sa zofa te hnama I har vek to ang ukhai lalpan in za in malsom vek cheu ro se